heidio erbyn hyn, Caryl Howells a finne i gylch adran y Croes Fridiau. Nawr te, Caryl, dyma'r math o ddafad i ni'n gweld falle mwy o boblogaidd yn ein diadelloedd ni, a Croes Fridiau yma. Yn sicr, mae'n deip o ddafad sydd yn boblogaidd iawn i gynhyrchu rôn tew. Maen nhw'n pobl yn croesi arno ni. Ond hefyd, Suffolk yn cael i ddefnyddio'n gryf i groesi ar ddafad i gynhyrchu rheini. Ie, dyna'r croes sydd dan yn y cylch ar hyn o bryd yn dy fe yw rai sydd allan o ddafad Mynydd Cymreig neu'r penfrith Bryniau Cymru wedi groesi gan y Suffolk. A mae'r Suffolk falle wedi colli bach o boblogrwydd dros y blynyddoedd diwethaf, yn diwedd fel hwrdd. Odi, mae e, ond mi'n credu yn y flwyddyn diwethaf mae wedi dod nôl mwy poblogaidd. Mae wedi mynd eitha pryn, a nawr mae pobl yn dechrau meddwl, wel, mae rhaid ni gael nhw nôl. Mae rhaid ni gael nhw nôl, ydy, yn sicr. So falle mewn y dyfodol i ddod, welwn ni fwy o niferoedd yn y dosbarth yma. A mae rhywbeth am y Suffolk, mae fe'n cynhyrchu oen sy'n tyfu'n gyflym, magu pwysau'n gyflym iawn. Yn sicr, a twyd, ar diwedd y dydd, a lle amser mae'r o'n gyda chi ar y ffarm, a lle o gost sydd arno fe. So chi moyn o'n sydd yn gallu mynd bant i'r lladdi neu'r farchnad yn gyflym. A hefyd, mae'n fwy canoladwy wedyn, yn dweud? Yn sicr, ydy. Cydwell i'r ymgylchedd a phopeth? Ydy, mae e. Pan chi'n gweithio gwella effeithlonrwydd y ffarm, mae pawb yn elwa? Ydy, mae e. Nawr, mae da ni ar hyn o bryd 5 par yn y cylch. Tipyn o'r rhain, yr arddangoswyr yn dod yn lleol. Mae da ni rhai yma o Henffordd, a wedyn Powys, Sir Gar. Pobl lleol yw'r rhain bennaf. Pobl lleol iawn, fel wedi sy'n gynharach, maen nhw'n fath o defed sy'n cael ei gadw'n lleol. Y par mae'r beirniad yn edrych arno nawr, maen nhw'n symud, dwi'n meddwl, i rwle, falle safle cyntaf o bosib am y tro. Ond par oedd o Neil a Rhian Dillon o Gwarallt Gwynfe yn gymdogion i ti bron? Ydy, maen nhw'n bron bod yn gymdogion, wedi symud mewn i'r ardal ac yn deulu arbennig iawn. A ni'n gweld Iestyn fyna'n helpu dad, a mae fe yn keen, yn dyw e? O, yn uffarnol o keen. Mae e mwynhau a mae'n gwneud popeth mae'n gallu gwneud. A dyna beth yw'r arddangos yma, bwyty rili. Chi'n arddangos eich cynnyrch ac ati, mae'n siopin ysdarbennig i ffermwyr, ond hefyd mae fe yn ffordd o rhoi ychydig bach o dan o moli ar genedlaeth nesaf, yn dyw e? O, yn sicr, a mae'n annog nhw i eisiau gwneud yn y dyfodol ac yn rhoi'r challenge i nhw falle i drial cael par i ddod yma i'r ffair. A mae Rhian a Neil Dillon, mae 13 par dyn nhw yma i gyd. Mae 2 ddyrnod brysur iawn dyn nhw den, a mae'n lot o waith o flaen llaw wedi bod. Ydy, a mae'n gweithio gael, a maen nhw'n joio'r ffair bob blwyddyn. A mae Neil wedi, mae'n gogydd da iawn. Ydy, Ti'n ei blasu cwbl o gapse? Ydw, fi wedi gwneud cwbl o meals yn Llandeisant fyna. Ydy, mae'n blasus iawn ti hwnt o'r teg yma. Dawn. Wel, tamed i aros pryd fan hyn ynghylch y defaid. Dewch nôl mewn ychydig i weld pwy fydd yn ennill y dosbarth Mynydd Cymreig wedi groesi gan y Suffolk. Nôl am ynghylch y defaid, a dwi'n meddwl bod y beirniad ar fi'n gwneud i benderfyniad, Caryl. Ydy, mae e wedi gwneud i benderfyniad. Daniel Jaman, rhyw bron gellu yn ennill y safle cyntaf. Ydy, fi'n credu bod nifer o wyndau fe yma heddi fyd, so mae wythnos prysur iawn y fe. O, 18 par dwi'n meddwl. Fi'n credu bod e, ond war teg, mae wedi dod allan am hyn ar gardian goch. A wedyn, yn ail, mae dyn ni Gwilym Williams a Elizabeth Rhys yn nes yr wyddfa Powys. A maen nhw wedi cael mae'r rhai sy'n gyntaf wedi cael ei trimio yn hollol wahanol i'r lleill, yn dyn nhw? Ydyn, ond maen nhw wedi cael ei trimio chydig mwy caled, yn dyn nhw, ond falle oedd gwell cotiau yn nhw i ddechrau, so ni wedi gweld nhw cyn cael ei trimio. A mae tipyn o wlad yr Suffolk fel arfer, yn dweud? O, fel arfer bod e. A da ni, Daniel Jaman yn ennill y safle cyntaf. A mae'r ail flwyddyn, yr ail flwyddyn yn olynol. O, war teg yw e. Wel, diolch yn fawr iawn i ti, Caryl, Daniel. Well, congratulations! Hello, thank well you. Done you. Second year in the running? Yeah, second year in the running in this class. And you won last year the championship of this section as well? Yeah, this pair of lambs last year went into the championship, so we'll wait and see tomorrow. Well, you're a step closer already. Yeah. You got 18 pairs in total? 21. 21? Yeah. How do you do it? Don't do much else other than trim lambs for the last month. You're fed up of them by now, I'm sure. No, this is what I like doing, so it's good fun to me. Why do you enjoy doing this? Oh, I just like altering a lamb, start trimming him, he's got a lot of wool on him, and then turn him into something we can show, well, what I think is a show lamb. Yeah. You've got 21 pairs here. How many lambs did you have in the shed feeding? 72. Wow, that's fantastic. Yeah. A lot of work. A lot of work, yeah.
there's been a lot of work this last 4 weeks with them. Have you got a lot of people helping you? Not a lot, no. You haven't had much sleep recently then? No. Well, good luck. Well done you. Winning a red card is fantastic. Yeah, ideal. Good luck. Thank you very much. Cheers.